buenos días, estamos aquí ya a punto de viajar a Bogotá. Este es el terminal de Cali, está haciendo mucho calor y bueno, y bienvenidos a este nuevo video diario. Y al parecer hoy va a ser mi primera vez viajando en avión, sí, nunca he viajado en avión, entonces esta va a ser mi primera vez. Y estamos aquí pues en Cali, ya es un nuevo día y bienvenidos a este nuevo video diario. Ya estamos aquí en el aeropuerto y bueno, estoy demasiado emocionado, va a ser mi primer viaje en avión, entonces ya estamos a horas de partir. Vamos a dejar las maletas y en este momento vamos a ir a buscar el puerto 5 donde ya va a despegar el avión y estoy capturando los momentos más importantes con mi cámara, con las dos cámaras. Y bueno, y eso es por contarles, ya falta poco para despegar y Dios, estoy muy nervioso. Y bueno, ahorita vamos a la sala de espera, vamos a esperar, sala de espera, bueno, vamos a esperar cómo nos va, pues por acá. A las 12:08 sale el vuelo, entonces estoy listo. Ahí está la vista del viaje. Y ya nos vamos a ir, ya llegó la hora de partir. Ya llegó la hora y bueno, estoy realmente emocionado. Estoy muy emocionado y bueno, ya llegó la hora. Y ahora sí a disfrutar el viaje. Estamos aquí en el aeropuerto El Dorado a punto de recibir las maletas y wow, qué increíble es viajar en avión. En estos momentos estoy viendo que mi mamá recoja las maletas y me llame, pero bueno, por ahí está. Al parecer sí tengo que irme allá.
Y bueno, gente, la verdad esta experiencia fue muy épica, increíble, de las mejores. Y gracias a Dios estamos aquí, en Bogotá. Hemos llegado a nuestro destino y bueno, ir a recoger las maletas. Estamos aquí, lo que más quiero es dormir, al mismo tiempo bañarme, cambiarme y listo. Ahorita creo que son las 4 de la tarde, ya nos vemos dentro de poco, dentro de breve, y los dejaré con otra vista de este bello observatorio de este lugar. Creo que ya es hora de dormir, sí, ya está súper tarde y nos vemos mañana con un nuevo video diario. Estoy remuerto, recansado, pero bueno, fue un buen día y una vez llegue a Pasto tendré que ponerme a editar muchos video diarios y muchos videos. Nos vemos mañana con otro nuevo video diario. Chao. Chao, gente. Chao, chao. Nos vemos mañana. Suscríbanse a este canal y denle muchos likes. Chao. Y bueno, aquí estamos, horas previas a salir de aquí, de este lugar. A punto de irnos fuera de Pasto. Ya soy